Semua. Begulai aku Mara Suji ba Berita Iban pukul 11 pagi. Kena 7 April 2021, kita terus ngagai isi berita. Sebuah jalai alun deka digaga dikena ngaul Long Terawan, kandang genturung pendiau di Pelilih Baram, di kandang menua pesisir Sarawak, enggau Negeri Besai Miri Nengah Marudi. Ia ti indak nerang silik serta projeknya mada dekat berguna ke timpu habis, nadai 4 tahun dekat tembu. Jalainya dipelaba dekat ngubah rampak menua ngau sosioekonomi, peranak bakandang menuanya ti ngembuan potensi. Hari suka bertanah bertupi ngau dagang temuai. Saya dah numbuh HDA, Highland Development Authority, pengusiknya Datuk Ahmad Douglas Uggah, ahlinya semua YB tu. Jadi sidak tu beri input, beri pandangan kedak ni membangunkan kawasan Baram kena Baram ada potensi juga bukan saja pertanian dan tapi pelancongan. Long Terawan ianya palan genturung pendiau di tebing Sungai Batang Baram engau peranak kandang endurnya berpanggai penuh ngagai perengka pengangkut sungai ti ngena perau panjai. Tebal lagi temuai hari menua luar dekat ngetu bak kandang endur tu ti kaya engau pemanah rampak menua serta komuniti orang ulu ti ngemeran ke gaya hidup lama di rumah panjai kelimpahnya di palan endur ngetu sebedau tamak ke Taman Negara Mulu. Bisi 155 surat palak tanah diserah ngagai 151 ikut penerima Kampung Tradisional Buntal Lama Maya Hari 2. Pengawal tu udah nampak sejarah ngagai peranak Kampung Buntal Lama lebuh nerima surat palak tanah babar Seksyen 18 Kanun Tanah Negeri. Menteri Muda Bak Upis Kepala Menteri Hal Perkara Islam ngau DBKU, Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi Mada, pengudah skim ngemesai genturung pendiau Kampung Buntal ditumbuh ke. Genturung lama agi dituku jadi pesaka asal ungkup rebak dudi. Bincang dengan KK, dengan JKK untuk memastikan bahawa setiap lot-lot rumah yang ada di kampung kita, khasnya di kampung Buntal tu dapat dikeluarkan title, dapat dikeluarkan geran tanah. Dr. Abdul Rahman kemegak Menteri Muda Utiliti Bekalai nerang surat palak tanah patut dijaga mana ungkup rebak dudi hari ila. Ya merik terima kasih ngagai perintah negeri ti berat ke rakyat dalam ngenuku ke engau ngetankan hak rakyat ti berkawal engau perkara tanah. Pengeraminya udah dipenyadi ke sapit Kepala Menteri Kemegak Menteri Pemansang Negeri ngau Pengerja Asal 2 Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan. Ke Awang Tengah madah juluk perintah tu dekat terus dipejalai ke dikena ngenuku ke engau ngetan ke hak rakyat bak tanah NCR. Yang pasti program-program pengukuran kampung ini adalah program berterusan. Ianya tidak akan terhenti. Yang masuk ke jakunya bak pengerami nyerah ke surat palak tanah Seksyen 18 Kanun Tanah Negeri ungkup Kampung Tradisional Buntal Lama di Dewan Seri Buntal Maya Hari 2. Ketua Raban Bangsa dengan Ketua Bangsa KMKK dipinta mesti ngeripot ke pasal pengerami rama ke bisi dipejalai ke Sapit Kepala Menteri Dato' Ahmad Douglas Uggah Embas. Perkaranya diputus ke Komiti Mutar Kepenusan Ngenyit Negeri Sarawak JPBNS berindik hari mayu kes berkaul dengan pengerami rama. Koya mada semua KMKK kelebih hagi KK patut matau ngau ngeripot semua aktiviti rama baka pengerami nikah, pengawak ngintu pemati ngau kebukai ngagai upis pelilih menua dirempu. Pejabat daerah akan membantu mereka untuk menggerakkan pegawai-pegawai rela untuk menentukan bahawa SOP-SOP diguna pakai di sesuatu tempat. Kerana dengan adanya rela ataupun polis, maka kita berharap SOP yang ditetapkan dapat dilaksanakan, dapat digunakan pakai, dapat membantu. Ugah megamadah dengan cara KMKK nak tahu nak ngeriput ngagai upis pelilih menua dikarap ke SOP ke udah ditetap ke uliah dititih peranak genturung pendiau atau ke rumah panjai. Nangkan kenyak dengan cara upis pelilih menua nganjung rela gawak matau bak pengerami ramanya semua SOP bakal seraka fizikal ngeregister nengah mai sejahtera atau ke ngerikut ke nama ngau tikas pengangat tubuh ulih dititih ke. Yang kita pohon kepada masyarakat di luar bandar kerana dengan cara inilah mereka boleh membantu. I hope the ketua masyarakat, ketua kaum remember that they are part of the government machinery, so they must play their part, memainkan peranan mereka untuk menentukan dia sihat. anak buah dia di rumah panjang di kampung sihat, maka rakyat di Sarawak. JPBNS ngeripotka 385 kes baru positif COVID-19 ditemu di Sarawak. Pelilih Sri Aman ngerikutka kes ninting hari pemadu tinggi iya nya 129 kes ditangkan ke Sibu 81, Bintulu 52, Miri 45, Kuching 22, Saratok 13, Lubok Antu 10, Marudi 6, Samarahan 5, Beluru 5, Asajaya 5, Pakan 3, Sebauh 2, Mukah 2, Limbang 2, Sarikei 1, Bukit Mabong 1 enggau Kanowit 1. Dari 385 kes yang baru, 128 kes adalah dari penjara Sri Aman, iaitu kluster Tembok Sri Aman. Seramai 122 tahanan, 4 kakitangan penjara dan 2 ahli keluarga kakitangan penjara. Ba awak ke sama Opis Pengerai Negeri madah ke siti agi kluster baru ditemu iya nya kluster Jalai Maju Sibu. Lalu 228 kes baru COVID-19 udah gerai sereta dikemendarka pansut ari sepital. Sentang status pelilih, pelilih Asajaya udah betukar ke status kuning ari status gadung. Lalu pelilih menua Sri Aman udah betukar ari status jingga ngagai status merah. Berita bukai. Dewan Bandaraya Kuching Utara DBKU sehari tu mutuska nginsir Bazar Ramadan dibuka ba Satok, Semara enggau Sukmaria 2021. Director DBKU Dr. Moshidi Ahmad dalam siti penerang madah pemutusnya diambil pengudah ngambil kira gaya kes COVID-19 di Sarawak. Keratu ketegal risiko nangi ke kontak semak ti endang besai dipelabak ke ulih nyadi serta dekat meri empas ngagai pengelekai igi penyakit COVID-19. Nya alai udah nyadi tanggung pengawa DBKU dalam mantu perintah nagang pengelekai COVID-19 enggau nitih ke SOP serta atur timpuh nagang pemindah belebas PKPB. Pasar malam di Butterfly Garden ti ditutup kenyau 16 Januari, berindik ari tagut nagang pemindah PKP dikena nagang pengelekai gig penyakit COVID-19 dekat dibuka baru kena 9 April tu. Chairman Komiti Menam Raban Orang Dagang Ngau Pedaja Mit Pasar Sentral, Upis Kaunsil Mengeri Sibu MPS Kaunselor Albert Tiang Madah, peramu muka baru pasar malamnya udah dipadah ngagai Komiti Mutarka Penusah Ngenyit Negeri Sarawak JPBNS. Ko Albert Madah semua 164 iko orang dagang di pasar malamnya dekat dibuka ngau bergintir dikena ngurang ke penyekut. Ko ya raban temuai megak mesti ngeregister ngena aplikasi My Sejahtera atau ke rekod manual kelimpah berperesa tikas pengengat tubuh sebedau dikemenar tamak ke kanan nur pasar malamnya. Kelimpah harinya Albert madah ke semua orang dagang bak pasar malam ngau bansal ke dibuka di Bansar Ramadan mesti berjalan ke persa COVID-19 ti digagak ba dataran Sibu Fasa 1 Pegila hari pukul 9 pagi nyentuk pukul 1 ngalih hari. Ko ia tok sebagai hari penetap ti udah ditetapkan raban orang dagang dikena nyeliah ke COVID-19 kelimpah nentu ke mensia mayuh selamat. Pasar malam tok dekat dibuka hari pukul 6 lemai nyentuk pukul 10 malam ninting hari. Menteri Muda Pemansang Orang Dagang serta Orang Dagang Miet engau Jelan Pemesai, Datuk Naroden Majais, udah berjadai ke Zuma Enterprise engau B Mori Mi Kuning Zaida di kanan Dor Mara KIM Demak Laut Maya hari 1. Maya programnya ia berasai temegah hati laban medak kedua kilangnya udah mujur ngangkat ke kapasiti produk ngau ngena mesin setengah automatik. Bab pengerami kesama, ia nyerahkan mok cek program graduate nyadi orang dagang gerak ngagai Zuma Enterprise ke berungkus RM20,000 serta mok cek program orang dagang teknikal engau vocational ngagai Bimori Mi Kuning Zaidah sepenyampau RM20,000. Nak tu aja berita Iban TVS tu seruran jaga pengerai engau pengelikun diri nak ngira dini ala kita diau. Aku Mada Suji, Mada Kediri mupuk dulu. Terima kasih.